Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ဘဂဝါ ဘုန်း၌ နုပြိုင်တူကင်း အဘက်ခွာ၍ စကြာမင်း စေပင်ကြီး ဖြစ်တော်မူသော တိဘဝပါရဂူ သရဂူရှင်တော်မြတ်ဘုရားသည် ငါးပါးမဏ္ဍိုင် ပုလဲမွေးတွယ်မြေ တဝဲဝဲ ရွှေဝဲလာမုန်ကြား ပရုံသို့ အစုံလဲတည် ခိုင်နှင်းစီကို လမ်းမီသော ကြွေး ကရောကွယ် ဝတ်ဆင်မှ လွတ်တဲ့တော်မူ၏နောက် သတ္တသတ္တနဝတာလီ ကင်းရာ၏ဖြင့် ကိုမင်းပြောင်းဆန်းတော်မူစေအခါ ရတနာဂဟသတ္တဝေ ဓမ္မနယ် ခြေသမုဒ္ဒရာသို့ ဆန်းကျင် နေဝပဒကြောင့်ကို ထောက်လှမ်းပြုခွင့် ရွှေနန်းတော် လွတ်လေသော ရောင်ညွန့်ရောင်စွဲ ရွှေဘုံတော် ချစ်သောကြောင့် သဗ္ဗေလော ရှုမှတ်ဆုံးမောလို့ တပြည့်ဝေယံ ပြန်မရတတ်ပဲ မဆပ်နိုင်တွင်ဝေ ညိုရွှေနှင့် ဖြူစုစုထွေး ရှယ်လျက် ညိုမောင်းရောင်တဲ့ လျှပ်စီးတွင်လည်းသလို ဖြိုးဖြိုးပြဲ တဝါဝါ လျှောက်ရောင်စုံကစားလျက် လောကဓာတ်တိုင်းများကို ပြန်လောင်းအုပ်ချုပ်တော်မူကြလေကုန်သတည်း။ ရောင်ရည်တော်ဘုံညွန့် ထွေးကျယ်လင်လူလောလျက် မြူကွက်တော်မူစေရန် အကြောင်းယသမုဒ္ဒရာ ဧကဧကပရဏာဟု နယတုစံ မြတ်ပဋ္ဌာန်းကို ရွှင်လန်းသောညကသိုင်း သမာဓိပန္နတိုင်းဖြင့် ထံကရိုင်းမိသားစွာ စေတနာတော်မြတ်ဖြင့် မြတ်ဘကပူဇော်ကြပါကုန်သော ဓမ္မမိတ်ဆွေသူတော်စင်ပေါင်းတို့ခမျာ။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sammāna cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhīsanaṃ, yañci ceva anurussanto rakkhanti amatānito, sukhaṃ supatiṭṭhito sabbapāṇinaṃ na passati. Evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamettauttariṃ āyasmantaṃ abhisamecca. Sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti. Santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvap, na duṅkhato na ca khuddaṃ massati kiñci, yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtenti, sattā vā thāvarā vā anavasesā, dīnā vā ye va mahantā, majjhimā rassakā dukkhāturā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā, ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā, sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci naṃ kañci, byārosanā paṭighasaññā, nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamanurakkhaṃ, ekaputtamanurakkhe, evamhi sabbabhūtesu, mānasaṃ aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ, mānasaṃ aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca, sabbattha averaṃ tiṭṭhaṃ, chayaṃ nisinno vā sayāno yāvatāssa vigatamiddho. Etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno. Kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Suttaṃ niṭṭhitaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kusalā ṭhikā nirayasavārā. Kusalā dhammā nisāgā kusalā dhammā uppajjanti, ete hetupaccayā. Kusalā ekaṃ khandhaṃ nisāgā dvayo khandhā dvayo khandhe nisāgā eko khandho dve khandhe nisāgā dve khandhā kusalā dhammā nisāgā abyākatā dhammā uppajjanti hetupaccayā. Kusale khandhe nisāgā cittasamuṭṭhānaṃ nāmarūpaṃ. Kusalā dhammā nisāgā kusalo ca abyākato ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Kusalā ekaṃ khandhaṃ nisāgā dvayo khandhā cittasamuṭṭhānaṃ necca rūpaṃ. Dvayo khandhe nisāgā eko khandho cittasamuṭṭhānaṃ necca rūpaṃ. Dve khandhe nisāgā dve khandhā cittasamuṭṭhānaṃ necca rūpaṃ. Kusalā kusalā dhammā nisāgā akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Akusalā ekaṃ khandhaṃ nisāgā dvayo khandhā dve khandhe nisāgā dve khandhā akusalā dhammā nisāgā abyākato dhammo uppajjati hetupaccayā. Akusale khandhe nisāgā cittasamuṭṭhānaṃ nārūpaṃ. Akusalā dhammā nisāgā akusalo ca abyākato ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Akusalā ekaṃ khandhaṃ nisāgā dvayo khandhā cittasamuṭṭhānaṃ necca rūpaṃ. Dve khandhe nisāgā dve khandhā cittasamuṭṭhānaṃ necca rūpaṃ. Abyākatā dhammā nisāgā abyākato dhammo uppajjati hetupaccayā. Vipākā abyākatā kiriyā abyākataṃ ekaṃ khandhaṃ phale ca ekaṃ khandhaṃ nisāgā dvayo khandhā cittasamuṭṭhānaṃ necca rūpaṃ. Dvayo khandhe nisāgā eko khandho cittasamuṭṭhānaṃ necca rūpaṃ. Dve khandhe nisāgā dve khandhā cittasamuṭṭhānaṃ necca rūpaṃ. Paṭisandhikā vipākā abyākataṃ ekaṃ khandhaṃ nisāgā dvayo khandhā gatagataṃ ca rūpaṃ. Dvayo khandhe nisāgā eko khandho gatagataṃ ca rūpaṃ. Dve khandhe nisāgā dve khandhā gatagataṃ ca rūpaṃ. Khandhe nisāgā vatthu, vatthu nisāgā khandhaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ nisāgā dvayo mahābhūtā mahābhūtā dvayo mahābhūte nisāgā ekaṃ mahābhūtaṃ. Dve mahābhūte nisāgā dve mahābhūtā mahābhūte nisāgā cittasamuṭṭhānaṃ nārūpaṃ gatagataṃ rūpaṃ uppāda rūpaṃ. Vatthu nisāgā vipākā abyākatā kiriyā abyākataṃ khandhaṃ abyākatā dhammā nisāgā kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Vatthu nisāgā kusalā khandhā abyākatā dhammā nisāgā akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Vatthu nisāgā kusalā khandhā abyākatā dhammā nisāgā kusalo ca abyākato ca dhammā uppajjati hetupaccayā. Vatthu nisāgā kusalā khandhā mahābhūte nisāgā cittasamuṭṭhānaṃ nārūpaṃ abyākatā dhammā nisāgā akusalo ca abyākato ca dhammā uppajjati hetupaccayā. Vatthu nisāgā kusalā khandhā mahābhūte nisāgā cittasamuṭṭhānaṃ nārūpaṃ. Akusale ca abyākate ca dhammā nisāgā kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Kusalā ekaṃ khandhe ca vatthu ca nisāgā dvayo khandhā. Dve khandhe ca vatthu ca nisāgā dve khandhā kusale ca abyākate ca dhammā nisāgā abyākato dhammo uppajjati hetupaccayā. Kusale khandhe ca mahābhūte ca nisāgā cittasamuṭṭhānaṃ nārūpaṃ. Kusale abyākate ca dhammā nisāgā kusalo ca abyākato ca dhammā uppajjati hetupaccayā. Kusalā ekaṃ khandhe ca vatthu ca nisāgā dvayo khandhā. Dve khandhe ca vatthu ca nisāgā dve khandhā. Kusale khandhe ca mahābhūte ca nisāgā cittasamuṭṭhānaṃ nārūpaṃ. Akusale ca abyākate ca dhammā nisāgā akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Akusalā ekaṃ khandhe ca vatthu ca nisāgā dvayo khandhā. Dve khandhe ca vatthu ca nisāgā dve khandhā akusale ca abyākate ca dhammā nisāgā abyākato dhammo uppajjati hetupaccayā. Akusale khandhe ca mahābhūte ca nisāgā cittasamuṭṭhānaṃ nārūpaṃ. Akusale ca abyākate ca dhammā nisāgā akusalo ca abyākato ca dhammā uppajjati hetupaccayā. Akusalā ekaṃ khandhe ca vatthu ca nisāgā dvayo khandhā. Dve khandhe ca vatthu ca nisāgā dve khandhā. Akusale khandhe ca mahābhūte ca nisāgā cittasamuṭṭhānaṃ nārūpaṃ. Paccayānulomā saññāvāda sutta. Hetuyā satta rasā, ārammaṇe satta, adhipatiyā satta rasā. Anantare tattha samanantare tattha sahassāni tattha dasaṃ aññamaññe tattha nisāre tattha dasaṃ upanisāre tattha purejāte tattha āsevane tattha āgame tattha dasaṃ vipāke ekaghare tattha dasaṃ indriye tattha dasaṃ jhāne tattha dasaṃ magge tattha dasaṃ sampayutte tattha upayutte tattha dasaṃ atthiyā tattha dasaṃ natthiyā tattha vigate tattha avigate tattha aṭṭha. Yathāpiṭṭhibhāge iva vittharetabbaṃ nisārāvāse anulomam. Kusalāṭṭhika nisārāvāsa paccayā anulomavipākavāsa na hetu. Akusalādhammanissāya akusalo dhammo uppajjati na hetupaccayā. Vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe nissaya vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho abyākatadhammanissāya abyākato dhammo uppajjati na hetupaccayā. Ahetukaṃ vipākaṃ abyākataṃ kiriyā abyākataṃ ekaṃ khandhaṃ nissaraṇaṃ tayo khandhā cittasamuṭṭhānassa rūpaṃ tayo khandhe nissaraṇaṃ eko khandho cittasamuṭṭhānassa rūpaṃ dve khandhe nissaraṇaṃ dve khandhā cittasamuṭṭhānassa rūpaṃ. Ahetukaṃ paṭisallānikaṃ vipākaṃ abyākataṃ ekaṃ khandhaṃ nissaraṇaṃ tayo khandhā katagatassa rūpaṃ dve khandhe nissaraṇaṃ dve khandhā katagatassa rūpaṃ khandhe nissaraṇaṃ vatthu vatthu nissaraṇaṃ khandhaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ nissaraṇaṃ tayo mahābhūtā mahābhūte nissaraṇaṃ cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ katagataṃ rūpaṃ uppādarūpaṃ bāhirāhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ asaññasānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ nissaraṇaṃ tayo mahābhūtā mahābhūte nissaraṇaṃ katagataṃ rūpaṃ uppādarūpaṃ cakkhāyatanaṃ nissaraṇaṃ cakkhuviññāṇaṃ kāyāyatanaṃ nissaraṇaṃ kāyaviññāṇaṃ vatthu nissaraṇaṃ ahetukaṃ vipākaṃ abyākataṃ kiriyā abyākataṃ khandhaṃ abyākataṃ dhammaṃ nissaraṇaṃ akusalo dhammo uppajjati na hetupaccayā. Vatthu nissaraṇaṃ vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho akusale ca abyākate ca dhamme nissaraṇaṃ akusalo dhammo uppajjati na hetupaccayā. Vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe ca vatthu ca nissaraṇaṃ vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho yathāpiṭṭhibhāge iva vittharetabbaṃ. Paccayāpaccanīyā asaññavāda suttaṃ. Na hetuyā satthāhi na ārammaṇe paccā na adhipatiyā satthaharassā na anantare paccā na samanantare paccā na aññamaññe paccā na upanisāre paccā na purejāte satthā na pacchājāte satthaharassā na āsevane satthaharassā na āgame satthā na vipāke satthaharassā na āhāre ekaṃ na indriye ekaṃ na jhāne ekaṃ na magge ekaṃ na sampayutte paccā na upayutte tīṇi no natthiyā paccā no vigate paccā. Nisārāvāse paccanīyā paccayā anulomā paccanīyā ahetukā. Hetupaccayā na ārammaṇe paccā na adhipatiyā satthaharassā na anantare paccā na samanantare paccā na aññamaññe paccā na upanisāre paccā na purejāte satthā na pacchājāte satthaharassā na āsevane satthaharassā na āgame satthā na vipāke satthaharassā na sampayutte paccā na vipayutte tīṇi no natthiyā paccā no vigate paccā. Sakkattaṃ. Nisārāvāse anulomā paccanīyā paccayā paccanīyā anulomā na hetudukkhaṃ na hetupaccayā. Ārammaṇe cattāri anantare cattāri samanantare cattāri sahajāte cattāri aññamaññe cattāri nisāre cattāri upanisāre cattāri purejāte cattāri āsevane cattāri āgame cattāri vipāke ekaṃ āhāre cattāri indriye cattāri jhāne cattāri magge cattāri sampayutte cattāri upayutte cattāri atthiyā cattāri natthiyā cattāri vigate cattāri avigate cattāri. Sakkattaṃ. Nisārāvāse paccayā anulomā paccayā paccanīyā paccayā paccayarattaṃ nāma nisārarattaṃ nisārarattaṃ nāma paccayarattaṃ. Nisārāvāso kusalāṭṭhikā sahatthāvāraṃ kusalāṭṭhikā sahatthāvārā paccayā anulomā vipākavāra hetu. Kusalā dhammā sahassatto kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Kusalā ekā khandhā saṃsaraṃ tayo khandhā, tayo khandhe saṃsaro eko khandho, dve khandhe saṃsaraṃ dve khandhā. Akusalā dhammā saṃsaro akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Akusalā ekā khandhā saṃsaraṃ tayo khandhā, tayo khandhe saṃsaro eko khandho, dve khandhe saṃsaraṃ dve khandhā. Abyākatā dhammā saṃsaro abyākato dhammo uppajjati hetupaccayā. Vipākā abyākatā kiriyā abyākatā ekā khandhā saṃsaraṃ tayo khandhā, tayo khandhe saṃsaraṃ eko khandho, dve khandhe saṃsaraṃ dve khandhā. Paṭiccadhike vipākā abyākatā ekā khandhā saṃsaraṃ tayo khandhā, tayo khandhe saṃsaraṃ eko khandho, dve khandhā saṃsaraṃ dve khandhā. Ārammaṇādhike kusalā dhammā saṃsaraṃ akusalo dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā adhipatipaccayā adhipati paṭiccadhike natthi. Anantarapaccayā samanantarapaccayā sahajātapaccayā aññamaññapaccayā nissarapaccayā upanissarapaccayā. Sabbāni padāni hetumūlakā tadatthidāni. Purejātā kusalā dhammā saṃsaro kusalo dhammo uppajjati purejātapaccayā. Kusalā ekā khandhā saṃsaraṃ tayo khandhā, tayo khandhe saṃsaro eko khandho, dve khandhe saṃsaraṃ dve khandhā. Vatthumpurejātapaccayā kusalā dhammā saṃsaraṃ tayo eko akusalo dhammo uppajjati purejātapaccayā. Akusalā ekā khandhā saṃsaraṃ tayo khandhā, tayo khandhe saṃsaro eko khandho, dve khandhe saṃsaraṃ dve khandhā. Vatthumpurejātapaccayā abyākatā dhammā saṃsaro abyākato dhammo uppajjati purejātapaccayā. Vipākā abyākatā kiriyā abyākatā ekā khandhā saṃsaraṃ tayo khandhā, tayo khandhe saṃsaro eko khandho, dve khandhe saṃsaraṃ dve khandhā. Vatthupurejātapaccayā āsevanā kusalā dhammā saṃsaro kusalā dhammā abyākatā dhammā saṃsaro abyākato dhammo uppajjati āsevanapaccayā. Kiriyā abyākatā ekā khandhā saṃsaraṃ kammā kusalā dhammā saṃsaro kusalo dhammo uppajjati kammapaccayā. Akusalā dhammā saṃsaro abyākatā dhammā saṃsaro vipākā abyākatā dhammā saṃsaro abyākato dhammo uppajjati vipākapaccayā. Vipākā abyākatā āhārādi kusalā dhammā saṃsaro kusalo dhammo uppajjati āhārapaccayā, indriyapaccayā, jhānapaccayā, maggapaccayā, sampayuttapaccayā. Imāni padāni hetupaccayā tadatthidāni. Vippayuttā kusalā dhammā saṃsaro kusalo dhammo uppajjati vippayuttapaccayā. Kusalā ekā khandhā saṃsaraṃ tayo khandhā, dve khandhe saṃsaraṃ dve khandhā. Vatthumvippayuttapaccayā akusalā dhammā vatthumvippayuttapaccayā, abyākatā dhammā vatthumvippayuttapaccayā. Atthiyādi kusalā dhammā saṃsaro akusalo dhammo uppajjati atthipaccayā, natthipaccayā, vigatapaccayā, avigatapaccayā, hetupaccayā, tadatthidāni. Paccayānulomā tena vāda suttā hetuyā tīṇi, ārammaṇe tīṇi, dutiyā tīṇi, anantare tīṇi, samanantare tīṇi, sahajāte tīṇi, aññamaññe tīṇi, nissare tīṇi, upanissare tīṇi, purejāte tīṇi, āsevane tīṇi, kamme tīṇi, vipāke ekaṃ, āhāre tīṇi, indriye tīṇi, jhāne tīṇi, magge tīṇi, sampayutte tīṇi, vippayutte tīṇi, atthiyā tīṇi, natthiyā tīṇi, vigate tīṇi, avigate tīṇi. Hetu dukkha hetupaccayā ārammaṇe tīṇi, hetumūlakā vidahetabbaṃ. Āsevanā dukkha āsevanapaccayā hetuyā tīṇi, ārammaṇe tīṇi, dutiyā tīṇi, anantare tīṇi, samanantare tīṇi, sahajāte tīṇi, aññamaññe tīṇi, nissare tīṇi, upanissare tīṇi, purejāte tīṇi, kamme tīṇi, vipāke āhāre tīṇi, indriye tīṇi, jhāne tīṇi, magge tīṇi, sampayutte tīṇi, vippayutte tīṇi, atthiyā tīṇi, natthiyā tīṇi, vigate tīṇi, avigate tīṇi. Saṅkhittaṃ. Vipākā dukkha vipākapaccayā hetuyā ekaṃ, ārammaṇe ekaṃ, dutiyā ekaṃ, anantare ekaṃ, samanantare ekaṃ, sahajāte ekaṃ, aññamaññe ekaṃ, nissare ekaṃ, upanissare ekaṃ, purejāte ekaṃ, kamme ekaṃ, āhāre ekaṃ, indriye ekaṃ, jhāne ekaṃ, magge ekaṃ, sampayutte ekaṃ, vippayutte ekaṃ, atthiyā ekaṃ, natthiyā ekaṃ, vigate ekaṃ, avigate ekaṃ. Taṃ dvāre anuloma. Paccayāpaccanīyā vipākā vāda na hetu. Akusalā dhammā saṃsaro Abyākatadhammā saṅkhātā abyākatadhammā uppajjati, na hetupaccayā. Ahetukā vipākā abyākatā kiriyā abyākatā ekaṅkhātā saṅkhātā dveyokkhandhā dveyokkhandhī saṅkhāto ekokkhandho dvikhandhī saṅkhātā dvikhandhā. Ahetukā paṭisallēkhā vipākā abyākatā ekaṅkhātā saṅkhātā dveyokkhandhā dveyokkhandhī saṅkhāto ekokkhandho dvikhandhī saṅkhātā dvikhandhā. Nādhipati ādi kusaladhammā saṅkhāto kusalo dhammo uppajjati, na adhipatipaccayā. Na purejātapaccayā. Arūpā kusalā ekaṅkhātā saṅkhātā dveyokkhandhā dvikhandhī saṅkhātā dvikhandhā kusaladhammā abyākatadhammā. Na pacchājātā na āsevanā kusaladhammā saṅkhātā kusaladhammā uppajjati, na pacchājātapaccayā tīṇi na āsevanāpaccayā tīṇi. Na kammā kusaladhammā saṅkhāto kusalo dhammo uppajjati, na kammapaccayā. Kusalā khandhā saṅkhātā kusalā cetanā akusaladhammā saṅkhāto akusalo dhammo uppajjati, na kammapaccayā. Akusalā khandhā saṅkhātā akusalā cetanā abyākatadhammā saṅkhāto abyākato dhammo uppajjati, na kammapaccayā. Kiriyā abyākatā khandhā saṅkhātā kiriyā abyākatā cetanā na vipākā kusaladhammā saṅkhāto kusaladhammā abyākatadhammā saṅkhāto abyākato dhammo uppajjati, na vipākapaccayā. Kiriyā abyākatā ekaṅkhātā saṅkhātā vārepaccayā niyavipākā na kamme ca na vipāke ca paṭisallīnatthi āvassesesu sabbadā atthi. Na jhānā abyākatadhammā saṅkhāto abyākato dhammo uppajjati, na jhānapaccayā. Paccā viññāṇasahagatā ekaṅkhātā saṅkhātā dveyokkhandhā dvikhandhī saṅkhātā dvikhandhā. Na maggā abyākatadhammā saṅkhāto abyākato dhammo uppajjati, na kammapaccayā. Na maggapaccayā. Ahetukā vipākā abyākatā kiriyā abyākatā ekaṅkhātā saṅkhāto dveyokkhandhā dvikhandhī saṅkhātā dvikhandhā. Ahetukā paṭisallēkhā hīnavippayuttā kusaladhammā saṅkhāto kusalo dhammo uppajjati, na vippayuttapaccayā. Arūpā kusalā ekaṅkhātā saṅkhātā dveyokkhandhā dvikhandhā saṅkhātā dvikhandhā. Akusaladhammā saṅkhāto akusalo dhammo uppajjati, na vippayuttapaccayā. Arūpā akusalā ekaṅkhātā saṅkhātā dveyokkhandhā dvikhandhī saṅkhātā dvikhandhā. Abyākatadhammā saṅkhātā abyākato dhammo uppajjati, na vippayuttapaccayā. Arūpā vipākā abyākatā kiriyā abyākatā ekaṅkhātā saṅkhātā dveyokkhandhā dvikhandhī saṅkhātā dvikhandhā. Na vippayuttapaṭisallīnatthi. Paccayāpaccanīyā saññāvārā suttā. Na hetuyā dve na adhipatiyā tīṇi na purejāte tīṇi na pacchājāte tīṇi na āsevane tīṇi na kamme tīṇi na vipāke tīṇi na jhāne ekā na magge ekā na vippayutte tīṇi. Na hetudukkhā na hetupaccayā na adhipatiyā dve na purejāte dve na pacchājāte dve na āsevane dve na kamme ekā na vipāke dve na jhāne ekā na magge ekā na vippayutte dve. Dīghā na hetupaccayā na adhipatipaccayā na purejāte dve na pacchājāte dve na āsevane dve na kamme ekā na vipāke dve na jhāne ekā na magge ekā na vippayutte dve. Cadukkhā na hetupaccayā na adhipatipaccayā na purejātapaccayā na pacchājāte dve na āsevane dve na kamme ekā na vipāke dve na magge ekā na vippayutte dve. Sagā na hetupaccayā na adhipatipaccayā na purejātapaccayā na pacchājātapaccayā na āsevanapaccayā na kamme ekā na vipāke dve na magge ekā na vippayutte dve. Satthaggā na hetupaccayā na adhipatipaccayā na purejātapaccayā na pacchājātapaccayā na āsevanapaccayā na kammapaccayā na vipāke ekā na magge ekā na vippayutte ekā. Navaghā na hetupaccayā na adhipatipaccayā na kammapaccayā na vipākapaccayā na maggapaccayā na vippayutte ekā. Na adhipatidukkhā na adhipatipaccayā na hetuyā dve na purejāte tīṇi na pacchājāte tīṇi na āsevane tīṇi na kamme Yaddinena vipāke dinena saṇhāhi gaṇhameke gaṇhabyuddhadinī tigaṇadvipariyāyena hetupaccayena purejātedvena pacchājātedvena atītamanuvedvena kammehi gaṇhavipākedvena saṇhāhi gaṇhamekehi gaṇhabyuddhedve saṅgahitaṃ. Na purejātaṃ dukkhaṃ na purejātapaccayā na hetuyā dvena dvipariyāyadinena purejātedinena atītamanuvedinena kammehdinena vipākehdinena mekehi gaṇhabyuddhedinī tigaṇapurejātapaccayā na hetupaccayena dvipariyāyadvena purejātedvena pacchājātedvena atītamanuvedvena kammehi gaṇhavipākedvena mekehi gaṇhabyuddhedve saṅgahitaṃ. Na pacchājātaṃ na atītamanuṃ dukkhaṃ na pacchājātapaccayā na atītamanupaccayā na hetuyā dvena dvipariyāyadinena purejātedinena pacchājātedinena kammehdinena vipākehdinena saṇhāhi gaṇhamekehi gaṇhabyuddhedinī tigaṇaatītamanupaccayā na hetupaccayā na dvipariyāyadvena purejātedvena pacchājātedvena atītamanukammehi gaṇhavipākedvena saṇhāhi gaṇhamekehi gaṇhavyuddhedve saṅgahitaṃ. Na kammaṃ dukkhaṃ na kammapaccayā na hetuyā ekaṇadvipariyyādinena purejātedinena pacchājātedinena atītamanuvedinena vipākedinena maggehi gaṇhavyuddhedinī tigaṇakammapaccayā na hetupaccayā na dvipariyyā ekaṇapurejāte ekaṇapacchājāte ekaṇaatītamanu ekaṇavipāke ekaṇamagge ekaṇavyuddhe ekaṃ. Na vipākaṃ dukkhaṃ na vipākapaccayā na hetuyā dvena dvipariyyādinena purejātedinena pacchājātedinena atītamanuvedinena kammedinena maggehi gaṇhavyuddhedinī tatra gaṇhavipākapaccayā na hetupaccayā na dvipariyyā na dvipariyyapaccayā na purejātapaccayā na pacchājātapaccayā na atītamanupaccayā na kammehi gaṇhamaggehi gaṇhavyuddhedve saṅgahitaṃ. Na jhānaṃ dukkhaṃ na jhānapaccayā na hetuyā ekaṇadvipariyyā ekaṇapacchājāte ekaṇaatītamanu ekaṃ na magge ekaṃ jhānapaccayā na jhānapaccayā na hetupaccayā na dvipariyyapaccayā na pacchājātapaccayā na atītamanupaccayā na magge ekaṃ. Na maggaṃ dukkhaṃ na maggapaccayā na hetupaccayā na hetuyā ekaṇadvipariyyā ekaṇapurejāte ekaṇapacchājāte ekaṃ na atītamanu ekaṇakamme ekaṇavipāke ekaṇasaṇhe ekaṇavyuddhe ekaṃ saṅgahitaṃ. Na vippayuttaṃ dukkhaṃ na vippayuttapaccayā na hetuyā dvena dvipariyyādinena purejātedinena pacchājātedinena atītamanuvedinena kammedinena vipākedinena maggehi ekaṃ tigaṇavippayuttapaccayā na hetupaccayā na dvipariyyā dvena purejātedvena pacchājātedvena atītamanuvedvena kamme ekaṇavipākedvena magge ekaṃ. Na vippayuttapaccayā na hetupaccayā na dvipariyyapaccayā na purejātapaccayā na pacchājātapaccayā na atītamanupaccayā na kammapaccayā na vipākapaccayā na magge ekaṃ. Paccanīyaṃ.